İsmim Şevki Apaydın. Buraya gelmeden evvel uyku problemi çekiyordum. Uyku apnem vardı. Her gece 5-6 defa, 7 defa uyanıyordum her saat başı. Yani rahatsız oluyordum, horlamam vardı işte. Halsiz kalkıyordum sabahleyin. Sizin buraya geldikten sonra bu protezi kullandım. Yani uyku kalitem arttı. Sabah dinç uyanmaya başladım. Yorgunluğum gitti. Gün içinde uyuklamalarım oluyordu. Onlar geçti. Mesela bir yere gittiğim zaman tramvayda olsun, otobüste olsun uyuyordum. Ama şimdi onlar bitti. Rahatladım. Yani uyku kalitem arttı dediğim gibi.